Suwe banget lu, Gel. Kemarin nelpon gua katanya ada kerjaan. Gua suruh ngetik pakai sarung tinju. Gimana modelnya sih? Elah, gitu aja baper Jak lu, parah bener. Lah, itu mah kerjaan bener, emang kerjaan bohong. Nah, nih Gel, sekarang gua ada nih. Gua baru dapet telepon dari temen gua. Habis lebaran ngebutuhin karyawan banyak. Lu mau nggak kerja? Bener-bener nih mau, bukan outsourcing, bukannya apa-apa, ini mah gajinya langsung di kita. Gede, UMR, UMR Jakarta. Lu mau nggak? Yang benar, itu kerjaan, ntar lu kerjain gua lagi. Lu kan tempo hari pernah di tukang cat tuh. Kerjanya gampang nih, temen gua ngomong tuh. Kerjaannya cuma ngamplas doangan. Apaan kerjaannya? Ngamplas rel kereta Jakarta Bogor. Wah, buset, itu mah gua gempor, ngamplas kereta dari Jakarta ke Bogor. Mah.